Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yuav los hais ib tug viv ncaus los yog ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Nyab Laj nws txoj neej tu siab heev li yom. Yog li ntawd txawm hais tias kuv muab hais tau li cas los thov peb sib coj mloog mus ua ke seb nws lub neej ho zoo li cas no. Nws tau hais rau kuv hais tias thov koj pab muab kuv lub neej coj los piav rau ib tsoom phooj ywg tau nrog mloog ua ke os. Kuv thiab kuv tus txiv wb kuj los sib sau kuj muaj me tub me nyuam lawm thiab. Tab sis kuv tus txiv hais rau kuv hais tias kom kuv nyob es nws yuav mus ua hauj lwm li ib ntus. Ces kuv los yeej tsis paub hais tias kuv tus txiv mus ua hauj lwm dab tsi. Ces nws cia mus lawm, nws mus lawm ces nws cia mus raug lus lawm nawb. Ces nws tseg tag nrho tej vaj tej tsev, tej liaj tej teb, tsiaj txhu rau wb ob tug me nyuam tso tag nrho rau kuv. Muaj qee chim qee tsam yus mus ua liaj ua teb es hnov kab no no quaj, ces yus nim kho siab zim xwb os. Es yus pom thaj chaw thaum nws sawv nws hais rau yus hais tias kom yus nyob es nws mus tsis ntev nws rov qab los, ces yus nim nco nco txog nws kawg nkaus li os. Es nws nim tso tso xov tso tso lus los hais tias kom tej kwv tej tij pais pab nws, es seb nws puas tau tawm los. Los tej kwv tej tij ces lawv nim teb hais tias aw. Los lawv dhau tod lawm ces twb tsis hnov lawv ntab lawv ntw. Es yus yog nws ib leeg poj niam, yus nim xav hais tias yus yuav mus thov tej kwv tej tij seb lawv puas mus pab. Los thaum lawv kwv lawv tij nyob ces lawv nim hais tias zoo tshaj. Thaum lawv kwv lawv tij mus raug lus li no lawm ces lawv twb tsis ntab tsis ntw, lawv twb tsis hlub lawm. Es yus yog ib leeg poj niam xwb ces yus twb tsis muaj peev xwm es yuav mus hais tau. Chim chim kuv lub siab kawg nkaus, kuv yeej paub hais tias tej kwv tej tij txiv hlob txiv ntxawm lawv yeej tsis muaj leej twg xav pab. Es yus nim xav xav seev rau yus tus txiv hais tias, koj txiv, thaum koj nyob ces lawv saib koj muaj nqis os, tab sis thaum koj mus lawm ces lawv saib koj zoo tam tus dev. Es lawv twb tsis xav pab twb tsis xav hlub, los yus nim hais tsis tau ib lo li os. Es koj puas paub hais tias kuv mus txoj kev twg los kuv nim mus ib leeg, muaj qee chim qee tsam ces nim xav hais tias ces yus txoj hmoov phem ua luaj es yus nim yog ib leeg poj niam xwb, es yus xav pab koj npaum twg los nim pab tsis tau. Qee chim qee tsam ces nim quaj quaj, qhov muag tsis pom kev tag, los twb ua tsis tau li cas li os. Es niaj hnub no koj mus nyob qhov twg mus nyob li cas lawm, es koj puas noj qab nyob zoo thiab os? Faj ob peb lo lus no rau cov txiv tsev los yog cov niam tsev txhua leej txhua tus yom. Qhia rau nej hais tias tus hlub nej tshaj ces yog tus nyob ntawm nej ib sab xwb mog. Es lwm tus yuav hais li cas los tsis txhob quav ntsej os, es ua tsaug nej pab los caum kuv thiab nawb.